Fight nono, baile nono, baile. Are you looking fun? Put your hands in the air. Shake them all about. Do it when someone says, and you will never be out. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, Ops. ang lalaking hindi inuumaga. Nanggad. Fight nono, hanot. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Smile. God is good all the time. learned how to swim and I learned who Kami po nagalaom na kamugabos, nasa marahay na kamugtakan, libre po sa anuman mga tugang nakapalpakan. Good morning po Legazpi City. Good morning Albay, Bicol Region. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano. Saan man ang partikan mundo. Good morning, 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 good morning. Friday night. Terindog na, terindog, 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 terindog. Good morning, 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 good morning. Kasabay niya to mga tugang sa technical department sa si Ronald Baldo. Newsroom, News Director Mar de la Cruz, Salawas, Mega Force Patrol, Alar Mario, Angel Mustaza, Karen Ala, Joshua Bino, asin po, Jom Arbien. Siyempre po sa Panginoon Tiyan Kansenda, sa tuyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita, Boy Mata sa Mobile, Henry Boy Mata, ang lalaking o ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning na! It gets hotter. Sa mga may birthday ngunyan, happy day, happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Sa mga travelers natin dyan, ingat-ingat po. Medyo moran-oran ha. Taon-taon, babalikan ta mga tugang ang pag-asa. Kumusta na kaya si Crising? Pero parayo man tabi sa Bicol region ito. As in gari sa extreme northern Luzon, mga tugang matama ha. Good morning tabi sa mga ano yan ha. Sa tuya tabi na mga birthday celebrants ngunyan. Mag-text tabi mga tugang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Magandang morning sa Saindo Gabos. Ready, so I settled for Onipon sa tuyang Marhain na Bareta sa Morning Hirit. but I didn't go home. Down Marhain na Bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Sabi, mga tugang ang satuya databing padagos na naggalangkaw kan aging populations, millions na mga tao ang nagasuffer nin eye-related disorders o glaucoma. Iyo man ang ganda, no? Pag nag-edad na bagang tao, pag nag-edad na bagang tao, na kaka-experience ang mga tugang ki paglabo kan mata. Pero ang paglabo kan mata, paminsan dahilan iyan mga tugang sa glaucoma, cataracts, as in macular degeneration na minaresulta sa temporaryong blindness kung dahil po magapan. Ang macular degeneration, mga tugang, sabi digdi, ang nature's remedy nagakatabang para po mga tugang mapreventaran ang pagkawara nin paghiling. Ang saro databi dyan mga tugang na pwedeng kaunon, iyo databi ang mga berries. Yan ha. Mga berries na kasin databi kang blueberry. Nakaka-promote mga tugang nin blood flow sa tuyang eye nerve
Asin ini po ang nakatabang para igwanin halangkaw ng antioxidant para po magatugang sa satuyang eyesights. Yan ha. Maggamit databi nin mga traditional na mga herbal. Siring po mga tugang sa chrysanthemum flowers. Ano daw inadi? Minagkakabawas databi din pressure build up nin mata. Peppermint. Yan. Peppermint pala, mayaman sa antioxidant as in traditional mga tugang na treatment sa malinig na paghiling, malinaw na paghiling. Ang paggamit ng supplement, mga tugang na katabang man, alagad kinakaipuan databi na hanapon ang may ingrediente kang lutein, sarong substance na makukuha sa mga dark leafy vegetables. Yan. Nakatabang ini para mapreventaran mga tugang ang cataract as in siring man magkaon databi nin mga prutas o gulay na mayaman sa vitamin E. Na iyo po mga tugang ang nakakatabang para makontrol ang cataract. Siring man ang pagkaon tabi din carrots. Yan, o talaga ha. Carrots palan maray sa mata. Ang pagkaon databi ning carrots na mayaman sa vitamin A. Siring man mga tugang ang pag-ataman kan sa tuyang mata na makontrol ang pagtutok kaini sa init kan aldaw. Para maprotektaran da kita kontra sa pig-apod na UV rays. Yan. Kaya baga pag mainit noon ang panahon, dapat mananggad damay mag-sunglass. O kung bako man igwa kita ki mga antipara na ngaya igwa ki mga UV protector. Yan ha. Kita ang sobradang init, pero yan sa nakakaraot mga tugang sa satuyang mata kundi lamang kita ki eye protection. Yan tabi ang good news. Marhain na bareta mga tugang digdi po sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Aramon tanawan mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas. Enot sa linya kan mga bareta. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning Jim. Yes, BP, mauran-uran na Iyo. pagkata. Yep. Malipot-lipot sa mga dagdag niya tong bareta. Dakulo na tabi BP ang available na plate number sa Budiga kan LTO. Igdi sa 3rd District na makukuha sa syudad kan Ligao na mga pudan si LTO head Mr. Gerardo Navarez. Ang plate number sa motorsiklo 27 and below, temporary pa, asin color green pa, mangyaring magpasiring naan mang ini sa LTO Ligao para masalidahan na ang saydang mga plaka kan standard plate. Party ini kan standardization sa mga plate numbers kung sain maabot an mga aldaw baka may mga operations in the sa LTO ang target mang sita kun an mga plate numbers temporary pa o bako pa standard. Habang sa ngunyan gulpi ang nag-arabot na plate number sa mga may sadiri nin motor pasyar na sinda sa LTO Ligao libre. Man sindanin babayadan. Nagunta ang entrevista niya to kay Mr. Gerardo Navarez. Nais po namin balita sa mga motorista po natin na yung mga plaka po na backlogs po namin. Halimbawa yung naka-temporary plate po yung motor ninyo. O kaya naman yung naka-virtual plate po, yung Eco Charlie na series ni LTO Region 5. Ay papalitan na po yan. Bibigyan na po natin yan ng bagong plaka. Pumunta po kayo dito sa LTO. Mag-i-issue po ng panibagong plaka sa inyo. Yun naman po mga green plates, no? Motorcycle green plates pa. Papalitan din po yan ng bago dahil sa standardization ng plaka. Dahil sa bagong batas po natin, dapat standardize na po yung plaka. So, may mga motor na walang plaka, pumunta po kayo dito sa LTO 2017 year model and below. I-issue po natin ng bagong plaka. Yan tabi ang good news sa mga motorista tabi BP. Yes. May mga sadiri ni motor na dahil paki standard na plate number. Ya, kumusta Jimmy? So mga plate number ki auto anong bareta? Ini bagang mga plate number na green?
Di ba? So Dahil pera nga na nabanggit letra man ka yan. Tulo ang Nabanggit letra, apat ang numero, o tulo ang numero. Gigibuhon na yan anom Sorry. nan digit Anaw to bagan dating plate number kan so green ang letra, tulo ang numero at tulo ang letters, tulo man ang numero, tama? So to. Ang bago bagangon yan, tulo ang letra, apat ang numero. Oh. Palitan mo na Ay, auto. igwa ki mga nagbarayad kan sa LTO para magpapalit kang plate number. Ano na daw ito? Sa huron may motor lang. Motor ano na ito ni? Dahil ko na Ako saro ako sa auto. mga ako sa nagbayad ka ang 450 to. Kaya ito kan suluma akong auto, saro ako sa nagbayad ka, tapapalitan iyang ki parang hitsura, kang plate number mo niyan. O dahil panagabot. Salbatana, wala na nga rin sa auto ko. Pinalitan mo sa auto. Ang pinalitan ko sa auto. Dahil ko na, dahil man Dahil- niya naglawag sa huron may namanungod sa mga bihis. Pinabakal ko na lamang sa auto. Dahil pa nagabot, kaya pinalitan ko na sa auto. Okay, sige. Ayo. So anyway, sa motor lang initabi, BP. Okay. Dahil sa nabanggit manungod sa mga auto. Okay. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Uy, ano na daw ito? Ha? Ano na daw ito? Yan ang problema mangkan gobyerno, Dano. O yan pa na mga plate number na yan. Ang ibang plate number, pagkalipas kay mga tulong taon, 4 na taon, para na. Malisyan mo, rural. Para na. O anong gigibunta dyan? At tabi, importante bagang plate number ngayon kung may mga aksidente, kung may mga kung may pagigibuan sa kalukuhan. Anong gigibunta dyan? Pwedeng baguan yan. Nangay mapabago ka saro sana, kung ang saro ngayon luma na, mapabago ka kay saro sana, diyan pwede. Ani? Ano yan, ani? Ay, nako. O yan nga sa kuyang service, ang sapin sa likod, para na. Makailing ka mo dyan ki mga plate number na pirang bulan, mga pirang taon sana, mga tugang, wala na sulitra, punas na, oh, ano na yan? Ay na kan mga panahon baga ang plate number aluyo nun makuhan mo niyan madali unan sana. Ang alak at ang buhay, bali ulit. Ang alak at ang mga babae ay makakasama sa taong matino. Ang sumama sa masasamang babae ay nawawala ng kahiyan. Siya ay magtatamasa ng kabulukan at mga uod at mga pangahas at ang pangahas ay mapapahamak. Madaling maniwala sa pusong mahina at yaong nagkakasala ay nagpapahamak sa sarili. Sirach 9:19-24. Yan. Have a blessed Thursday, everyone. Yan. Salamat, Pading. Pading Ray. I love you, Pading. Good morning man kay Kuya King Reginaldo. Yan, ha? Karen Ala, may dagdag na report. Good morning, Karen. Anong latest? Go ahead. Ilang mga ABC President o Liga ng mga Barangay President sa probinsya ng Albay, unkumpirmado as in official nang nag-file kan sa indang kandidatura para sa special election sa Liga ng mga Barangay Albay Chapter sa agang Biyernes. Sa anunsyong nako akan DCGB News sa opisina kan Liga ng mga Barangay sa Kapitolyo Provincial, 2 persona ang maglalaban bilang ABC President sa probinsya asin saruan para Vice President. Ang maglalaban bilang Liga ng mga Barangay President sa probinsya, iyo si ABC President kan Legazpi City, asin ex-official City Councilor Milagros Pal o Milabal, asin si ABC President kan Munisipyo kan Kamalig na si Glenn Naparam. Ay, wow. Asin ang solong mga kandidato bilang Vice President, iyo si ABC President kan Caraga na si Enrique de Asis. Balik kung sisay sa duwang para Albay ABC President ang manggana sa special election sa aga, iyo ang nakatalaan na mag-asumir o tukaw sa sanggunian panlalawigan ng Albay
bilang ABC President sa probinsya nin Albay na matatandaan dating pigkakaputan kanunyan Mayor na kan Legazpi na si Mayor Hisham Ismail. Susugman dikti sa pirmadong dokumento an sa indang kwalifikasyon sa pagdalagan sa mga nasabing posisyon, pinagripaso naman kan Committee on Nomination sa pamamayo kan Chairman na si Esteban de la Punta Jr. at in Chairman Committee on Registration and Credentials, Rodante Briones. Bali ang special election na inibipyan sa aga, gigibuhon ang digdi sa session hall kan sangkunian panlalawigan ng Albay kung sa papartisiparan iyan kan mga ABC President hali sa 15 munisipalidad asin tulong syudad sa probinsya ni Albay. Panganing matukawa na ang nabakanteng posisyon ni Mayor Ismail sa liga ng mga barangay sa probinsya ni Albay. Yan ang report, Karen Alas, PCGB News. Salamat Karen sa report. Sa aga pa lang sa eleksyon kang liga ng mga barangay sa probinsya. Good luck tabi sa mga kandidato. Councilor Milabal, panglaban palan para sa Liga President. Ay, panglaban pala na. Para mga tugang sa tuya tabi na Liga. Yan, ha? Liga President sa Sangguniang Panlalawigan, PCL. Yan. Alright. No. ABC. Liga ng mga barangay. Liga ng mga barangay. Alright. Sige. Standby muna Angel at saka Pading Ala. At si Dalagod pa ubusong ko na kabong duwa. Bago ko palagon si Pading Marbud sa pag-asa. Tanganin na din magparahalat. Angel, good morning. Anong latest? Yes, so good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Sa mga follow-up kan sa GB News. Under observation mo yan, ang 25 anyos na driver kan sarong tricycle na naimbelto sa road crash kasuhapon magpuudto sa may paliko na may parte kan Camellia Home Subdivision sa Barangay Puro, Legazpi City matapos ining magsapar nin injury sa iyang payo asin sa iyang tuong tabay. Sigon kay Legazpi City Police Station spokesperson Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nangyari ang insidente pasado alas 10 kasuhapon kung sa ina imbelto ang sarong tricycle na pigmamaneho kan nasabing persona na taga Castilla Sorsogon asin ang sarong dump truck naman na pigmamaneho kan na taga Barangay Padang kan Legazpi. Sa initial na investigasyon VP Henry kan mga otoridad hali sa mag-inibong na direksyon ang duwang vehikulo kan mag-abot duman sa nasabing lugar na pinangyarihan kan aksidente na waranin kontrol ang tricycle dahilan para ini ang mag-side swipe sa dump truck. Dahilan sa impact ini naulog ang driver kan tricycle sa iyang vehikulo dahilan para magsapar ininin tama sa payo asin sa tuong tabay. Sa presente VP Henry, nasa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang 25 sa driver na ini para sa magkakanigong medical na atensyon. Yan VP Henry, ang mga duwang tapang informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report hali dyan sa luwas. Yan, ha? Tuloy-tuloy ang mga balita. Lumang kita kay Pading Alar Mario. Good morning Padi. Anong latest dyan? Good morning, Batida. Kulang challenge mo niyan sa baguhan na konsyal kan Legazpi na si City Councilor Carlton Lahara na pagpagiramdom sa alkalde sa implementasyon kan curfew hours ordinance. Dahil siya niya ng chairman kan Committee on Peace and Order o Public Safety. Manunotaran na saro sa mga priority ni Mayor Hisham Ismail ang pasi orden tama lang gani naging wardi na ang Legazpi nakanaog na ini sa top 10 most safety LGU sa Pilipinas kaya lalo pang dadagdagan ang tropa kan PNP sa mga hararayong barangay. Alagad ang saro pang concern related digdi iyo ang mga minor de edad na kung minsan iyo ang mga pasaway sa alanganin na oras asin nang-involve paminsan na iba sa trouble pati na harabasan. Panahon ni dating City Councilor Jim Andes
naipasar ang curfew or ordinance poon alas 10 hangtod alas 4 nin magahon. Alagad mo niyan, riparong nababaliwala na naman ini. Kaya challenge man sa bagong administrasyon, lalo na kay City Councilor Chadon Lahara, Chairman ng Committee on Public Safety, na ma-reiterate ini sa bagong alkalde para sa implementasyon sa mga barangay. Yan, oho. Yan, padayan mo karas ng informasyon, digdi sa luwas, Alarmadio. Thank you, Paring Al, sa report. Hali dyan sa luwas. Yan, ha? Bueno, aramon ta daw mga tugang ang mga headlines. Intod-taod, apakatapos kaya na po ang pag-asa, may kinaraman po sa Typhoon Krising. Pero di po mag-worry, tapaharayo man po yan sa Bicol Region. Aramon ta muna ang mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Good morning, Paring Amar. Anong latest? Good morning, VP. Nagluya sa dalagan. Ah, Luminuya sa dalagan. Luminoya. Pero sa direksyon, kumusta? Ang direksyon na west-northwest. Ay, oh, Northwest. West-northwest. west-northwest. Oh. Iya, naglimok-limok sa may Istikan, Bulan, Sorsogo. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Ah, kaya palang sukatan doon sa dahing klaseng unyan. Oo. Oo. Okay, naaraman na natin kung anong mga detalles pa kaya. Iyo, Okay. sige daw. Alright, sa headlines ko niya na pagkaaga, Blue Alert status sa Giraray na initaas ka National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa paglaog kan bagyong si Krising. DSWD preparado naman sa pagtama kan bagyong Krising. Naihanda na ang mga magkakanigong preposition na mga pangayuda. Presidential Communications Office Political Appointees pipag sumitir nin courtesy resignation. Oho. Dahil lang kayo si Claire Castro nagsumitir na nin courtesy resignation. Nagkabirang senador, pabor na punan ang impeachment trial kontra kay VP Sara Duterte sa sarong simana pagkatapos kanasona. Oho. Pero may inot ng schedule na pinaluwas si Senate President Chis Escudero na masumpa sa mga bagong senator judges Hulyo 29 at day after kang suna. 29 after the sona. Tapos after kang pagsumpa, pitsa 30 mapo ng trial. Pero sa mga informal talks, naglaluwas na may anom ng mga senador na pabor na Agosto 4 ng sanapunan. Sige na rayo, ano? Sige nga lang, wigari. Alright, BBM, biging kanya ng mga state agencies na dahil na maghagad ng dagdag na pondo sa 2026 proposed budget. Yan. Para dahil na mautro ang controversial na insertion. Ang sabi ni ni Senador Panfilo Lacson, iyan ngayang pagrangka sa national budget, posibleng dahil nakayanon pa ka na sungkaya, dapat dahil na mautro pa. Babantayan niya da. Alright, DOH, pabor sa pagbawal sa online gambling dahil nakapekto niya sa mental health. Pilipinas nagaganin tabang para isalbar ang mga Pinoy sa Southeast Asia scam centers. COMELEC pwedeng magkondukta ng special elections maski daing basbas kan kongreso. Yan. Inis so mga pag-ipno kan mga pagbabakanting posisyon sa kamara kapag may nagadano kung ano pa man nangyari sa sarong congressman. Alright, sobra 900,000 na Pilipino natabangan ka na AIX. Mantang Dolomite Beach Project kausakan naglala na pagbaha sa Manila. Ano yan na parahit naan? May tulong waterways. Ano yan pa rin Dolomite na de? May tulong waterways kaya na sinaraduhan palan. Ay, nako. Di nabiyo sa sarosa ng waterways na kan magparabolosoran dahil man kayang akomoda doon. Dapat gayon. Sus kung pangyari sa Mauraro kan mga tawong Lugot, may maimbestigar na naman. Sa kabaga, may madiskwento na naman kan Dolomite projects naan. 389 million ang pondo kayo ni. Iyo, nata sinulat man hindi itong luwasan kan tubig. Importante yan. Okay. So,
ano pa, bibigyan mo sa mga mga mainit ko niya na headlines pagkaaga. And ang populasyon pa, Oo. 112 milyon na. 112 million Oho, ang Pilipino. Roger. Dakulo na ng gastos ang pag-abot kang eleksyon, ano? Dahil pa man yan lang. Dahil pa man. Ano, sa bagay, iyo pala na, no? Iyo pala. Dahil pa man sa iba. Pero most probably, ma-increase ang butante. Iyo. Grabe ng problema ang kan mga politiko, ali. Pag-abot kang panahon. Gaging requirements naman. Okay. Pwedeng magdugang ning pag-manufacture ning mga kunyan, Grabe, ano? mga urokan buda so ibang mga bagay. Pwede. 112 112 million Filipinos. PYC Enterprises na napos na Mr. and Mrs. Paulo de Marisa Calyo dyan sa Oro Central Legazpi City. Basta radyo, i-PYC niyan 24/7 konektado ko mga maski na yung low. From News Base, inipo si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Maramon ta na ang headlines. Apudan ta ang headlines. Ang latest forecast sa panahon. Maramon ta daw ang pag-asa o nagluya da sa dalaga ni Krising. Good morning po, Sir Henry. Good morning, Tabi, amigong Melvin. Onder ka sa tuyang programa. Kumusta na po si Krising? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, kasing sa gabos na taga-pakinig, kasing taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Hulyo 17, 2025, sa aldaw ning Webes ning pagkaaga. Kininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Krising ay na-maintainido niya ang sa iyang kusog habang pasiring po ini sa may parte kang silangan kang karagatan ng Bicol region as in kasabagong alas 4 pang madaling araw. Ang sentro kang tropical depression na si Krising ay pigakalkulong na sa distansyang 535 kilometers silangan kang Huban, Sorsogon. Ano sa coordinates na 13.1 degrees north, 128.9 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 55 km per hour. As in, pagbugsok ang paros na abot sa 70 km per hour. Ito po ay naghihirap pa rin sa Sulnupan Norte, Sulnupan sa rekas na 15 km per hour. Sa ngunyan po, di man kitang anuman na tropical cyclone wind signal na nakabandera sa anumang parte kang Kabikulan, mantang ang tropical cyclone wind signal ay nakabandera lamang po sa may bahagi ng Cagayan and Aurora region. Then ito pong si tropical depression na si Krising po ay naasahan po na pwede po magiging tropical storm category ngayon na pagkaldaw. As in ito po ay pigalaw man na pwede pa po itong magkusog habang binabaybay niya ang sirangang parte kang kadagatan kang Bicol region na pwede po siya maging severe tropical storm sa aga po hanggang sa aga ng pagkabanggi. Mantang ito pong si tropical depression na si Krising ay pwede po itong magtama sa kadagang kang mainland Cagayan bukas po ng pagkabanggi siring na sa pagkaaga ng Sabado ng madaling araw. Ito po ay naasahan din na pwede luwas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado ng pagkabanggi hanggang Domingo ng pagkaga. Mantang southwest monsoon o paros ng habagat naman po ang nakaka-apekto dito po sa may parte kang Mindanao, sa sunod pang parte kang Luzon and Kabisayaan. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng panganoro na kalintan na may kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat, pagdaguldol. Nulat ka ang tropical depression na si Krising, ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayan sa kod sa moderato ang pag-upol. Tinatayang agwat ng temperatura tigil umampoon 25 sa kod 30 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasi bagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulno pat yan na alas 6:15 ng pagkahapon. Philippine Standard Time,
alas 5:45 ng pagkaaga, ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOS ni Pagasa, Legazpi. Amigo, ulitin ko lang sa sinabi mo, ano, day makaka-apektar ini sa ano man na parte kan Bicol Region. Tama po? Ito pong si Crising? po ay nakaka-apekto po sa buong Bicol Region. Siya po ay may kaya nga tayong mapanganoro na okay. may pagkikilat pagkagulan. Pero wala naman po tayong tropical cyclone wind signal na nakataas po sa anumang parte kang Kabikulan po. Ayun. So, yan tabi ang gusto kong sabihin. Dahil kita ki typhoon signal. Hanggan po, tama ba? Paharayo sa tuya tabi, Melvin? Opo, Sir Henry. Sa ganyan po medyo pasiring po ito sa Northern Luzon area. Ito po ay medyo parayo man po sa tuya po. Opo. So dahil siya, dahil ang Bicol Region, haba hangon yan hanggang sa masunod dahil siya magkakaigwang typhoon signal. Possible po yan, Sir Henry, pero pag ito po ay magkusog po, may possible rin po na magkaigwa po ng tropical depression signal po, typhoon warning signal po dito po sa Bicol, habang ito po ay pasiring po sa may Northern Luzon. Ayun, oo. So, basta ang good news dyan, de kita matatamaan kayo ni. Pero ining epekto mo niyan na padagos na pag-uuran, ining pagdalom kang palibot dara po ini ni Typhoon Crising. Ano? Oo po. Epekto po ito ng tropical depression na si Crising na medyo nasa may halos na sa outer ring band po kita. Ayun, opo. At ano tutumbo kayo ni sa Northern Luzon, ano? Extreme Northern Luzon. Opo, sir, extreme Northern Luzon diyan po sa Mingan, Cagayan po. Kinukumbot po kaunis sa ganyan po. Iyo. Sa Manila, kumusta magiging panahon tabi ngunyan hanggang sa aga? Sa Manila po, medyo cloudy po sa ngunyan at Saga po, ganun din po dahil po sa southwest monsoon sa ka-epekto po nitong tropical depression na si Crising na mapanganoro na may kalat-kalat ng mga pag-uran na pagkikilat pagdagulgol. Oo. Ang oran tabi kay ni Melvin Adara, kumusta? Magpili daw na magpabaha sa Bicol, tabi? Ibang area kang Bicol? Opo, ayon po sa weather advisory na pinaluwas po kang Pag-asa Kasubangi, may possible po na mga 50 to 100 millimeters na pagturan. Poon po Kasubangi, sundo po ngunyan na pagkaldaw po. Okay. Sige amigo, salamat tabi sa latest forecast kay Crising. Salamat po, Sir Henry, mabuhay and God bless po. Opo, thank you. Yan tabi, mga tugang si Melvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. So, litong ko magkakaigwa lang kita ki mga pag-uuran malangani baga madalom, kasubang ginag-uran, budak ngunya na pagkaaga tabi mauran, mga tugang sa satuya tabi na palibot. Dahil pa kitang typhoon signal, sabi ni Melvin, paharayo tabi sa tuyaan pag-aamba ang si Crising, no? Pero baka habang nagtatraverse siya, kumusog siya, magkaigwang typhoon signal ang ibang parte kan Bicol Region. Ang pigha di tantaman sa nadigdi, mga tugang an pag-uuran tabi sa satuya na palibot. Pero so kusog kang paros, di tatabi yan masyado mga tugang na mamatian. Kaya as of now, ang Bicol Region, dahil po ki typhoon signal habang papaharayo mga tugang si Crising. Yan, paki-text na tabi ang sa indong mga birthday greetings, buda iba pa, mga tugang na mga gustong ipabati. Ngunyan pong aldaw, babalikan tayo yan, makalipas lang kang report ni Joshua Bino. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Joshua, good morning. Anong latest dyan? Go ahead. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pagtatabangan sa tahaw kan publiko asin kan lokal na gobyerno na kinataypuhan para maresolbiran ang problema kan Daraga Albay sa mga balaw-bagaw na ayam sa palibot. Ini na pinagatawan doon ni Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO Head, Madam Melgy Matosinhos, kasabay kan pangapudan kay ni sa gabos na may mga atama na hayop na maging responsable
asin day pagpabayaan na ang mga ataman magparalaw bagaw sa nasa palibot tanganin ng makalikay sa diskwido malikayan na ini makapirwisyo sa iba ilang tako na nagkakausa ng diskwido kahirak man kan halimbawa atama na ayam kahirak man kan tawo kaya iba pang hayop na nadatanyaran kini kung kaya singon kaya Madam Melgie Matosiños dahil kakayanon kung lokal na gobyerno sana na mahiro may kilaraman sa nasabi ng problema dahil ang pinakaipuhan digdi iyo ang kooperasyon asin tabang kan na publiko lalong-lalo na itong may mga ataman na mga hayop ehemplo ang mga ayam naugunta na mensahe ni Matosiños para sa mga residentes kan Daraga Albay. Yes po. Pero may po pinapakiulay. Sana po kung gusto ta mag-alaga, maging mga responsable po kita. Kasi kung wala po ang kooperasyon kang kada saro, kang kada kan lambang daragenyo, dahil ta maaatin ang gusto ta nga ni po na safe na daraga. Kasi kaipuhan ni po ang pakikipag-cooperate kang lambang saro. Kasi po niyaon din sa inda dyan nakasalalay ang na maging mga responsable po kita di na pet owner. Kasi pag minsan po, pag nakadiskwido ang ayam, kurang tagsadiri. Pag nadiskwido, kadakol nagtikling. Iyo po yan ang pakiulay ni. Tarabangan po kita. Barangay, mga pet lovers, and kami din po sa LGU. Yan sabi dito, napahayag ni Madam Melgie Matosiños, ang municipal agriculturist kan Daraga Albay. Yan, dito yan dagdag na istorya. Halit dito sa lawas, Joshua Bino. PCGP. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. O sige, so sa tuya tabi na mga birthday greetings ngunyan, ha, mauran-uran tabi sa tuyang palibot, ha. Deman ki mga suspension of classes tabi sa satuyang lugar. Pero magdaratabi ki mga panangga lang sa uran. Pangadi po na day kita pagsipunon, ha. Good morning tabi. Kay anito. Good morning. Ay halik. Okay, pakigreet po sa mga kairiba ko, naturugon pa si JR at Rico Gilbert Ronel. Salamat po sa pag-greet from Papa Joseph. Yan, ha. Good morning tabi kay Madam Melinda Wee. Yan, alright. Maski bawal po kung, alam ko na, ayun ni pala sa phone context niya. Digdi po sa muya sa tagas, oral daw na sana ang mga motor na may muffler, sige aragi. Gulpihon, pastidyo kami, aga hapon po. Maski matangaan banggi digdi, maaragi. Ang kapitan mi, nasa highway man ang harong, wala sana. Sana maaksyonan po ining pastidyo kan mga paramotor. Maski bawal po kung daiman nadadakop, sige sana ining mga pasaway para motor. Muyahon pero kadakla na perwisyon ninda bara badon mina ini. Babaya sana. Ang pagdakop kaya kaan, pwede man ang barangay magsita. Pero usually sa mga otoridad yan sa mga deputized ang Land Transportation Office. Diba? Nag-release na tabi date ang LTO white plate in lieu of green plate, not same number. Iguana palan. Na-release na palan. Sige amigo, salamat. Garo day nagturaok manok may ano da update kang panahon. Okay na po ito. So latest na. Digdi sa Malabog, grabe buhi ayam, grabe ati sa tinampo. Yung nga nang pigasabi tay. Kuya, update nga na sa Pag-asa. Okay, sige. Ano po sa Bagyo, naka-award ka? Ano ito? Ayok na. Yun na po sa tuya na sistema kang panahon, ha? Nakado ako na ito. Good morning. All right, okay na, wala na. Sige. Good morning tabi kay Busing Leonito Gaviria. Asa tuya tabing amigo. All right, sige.
Dito tayo sa birthday greetings natin. Dito tayo sa iba pang mga greet. Ay nako, kadakol kang comment na. Good morning, Familia Hagupit. Good morning, sir. May announcement na po ba ang signal na bagyo? May cancellation po ba ang klase? Wala po. Wala pong cancellation of classes at wala pong typhoon signal sa Albay. Ha? Okay. Lads Bueno, pabati po si Patula ng Sipi Darag Albay. Senicaro Brigado, good morning daw mga batchmates and classmates batch 85 sa St. John Academy, Kamalig Albay. Mirna Ascocha, good morning daw sa gabos na mga paladangog. Vic Dado, good morning. Gregorio Benitez from Valenzuela City. Jun Quinto, Marena Aga po. Good morning daw. Dapat ang DepEd magsing ayon man sa ban sa gabos online gaming. Yan. Michelle Pavillar Bilbes, good morning Tabi. Ha? Okay. So, bueno. Yan Tabi, mga tugang ang okay na. O sige, mag-ingat ha. Tamid yung oran-oran ko niyan daw. Bata, kung malarga ako taon, pasiring ka ako sa Manila. Tamay tindiran kitang konferensya sa UST Manila. Ano? May tindiran akong konferensya Tabi sa UST Manila. Malarga ako dyan na hapon. Kaya, kasi bago, pighapot ko si si Melvin kung kumusta sa Manila, kumusta ang panahon. As of now, anda tutumbok niya po naman sa extreme northern Luzon. Okay, sige. Mga tugang, aramon tadaw ang... Okay na, wala na. Wala na. Ay, so, may pahabol pa sandali, ha? Good morning, maray na agad Tabi sa Linaw, Rapu-Rapu, lalo na po ang pamilya Apon. Solid morning heriters from AA. Yan. Good morning, Tabi sa Ginobatan, brownout. Ay, nako. Pampablik ang mga tinamputa kung naribukan ang texter kang motor na nakamafler, mag-ready siyang lastiko sa bayong. Ayos ba na session kaya niya? Lastikon muna sa na. Okay, yan. Dakulang problema yan. Pag nagralastikuhan yan, pag uminagi. Iyon, nata daw. Hindi ko alam kung nata may mga tao, mga tugang na maski personal mong gamit yan, ta nakakaistorbo Tabi sa palibot, dapat nag-iingat kita Tabi. Mga tugang sa mga tao na kwan dyan, ha? Happy birthday Tabi kay ayos man si Jasmine. Happy birthday ngaya kay puging-pugi na Denver Balana. Saka waga. Iyos na napalan ini. Para lamang kibang mensahe. Iyos na napalan iyan. Happy birthday ngaya kay puging-puging Denver Balana. Iyos na lamang kung anong dagdag. Ano message mo Tabi Jasmine sa iya? Ora, iyon lang ini. At tinext ko na nga po. Tinext ko na nga po. Good morning, Denver. Happy birthday, Tabi, sa imo. Birthday mo pala niya. Sige, enjoy your day. Ha? Good morning, Tabi. Uni nga ni, may problema da sa aliko. Talaga para on and off, Tabi, kuyan sa ini, sa tabako, advance, hindi, pastidyo alayan. Happy birthday! Tungkol sa kuryente. Happy birthday po kay Madam Franz Balilo. Yan. Happy birthday Tabi sa imo. Bueno, ang mga bareta, mga tugang masunod na. Makalipas lang Tabi kan mga patalastas tigdi po sa indong programang ay supaningit ko na lingawang ko adi. Pangyari ilag tanalugod na may minuto pa man. Paningit sa Morning Hirit. Kompleto honta sa tuyang mga estudyatong kubata Nutrition Month ngunyan. Makadagdag lamang kitang kaaraman tungkol mga tugang sa mga masustansyang gulay sa satuya Tabi na palibot. Pag-irestoryahan ta daw ngunyan na aga. Mga tugang ang
tungkol tabi sa kangkong. Yan. Kangkong. Ang kangkong baga, ang pinakabaratong bakalon dyan sa palibot. Adi, matay yan pati, depende kung sa inako. Yan. Pero ang kangkong databi, saro mga tugang sa mga gulay na madaling hanapon mananggad asin barato. Yan. Ang kangkong, mayaman po sa vitamina A, vitamina C at K, iron at saka calcium. Ang vitamina A, asin vitamina C, nagkatabang para sa pagprotekta sa lawas, hali po sa mga free radical na nakakaraot kan selula. Ang vitamina K, asin calcium man, mahalaga para sa salud kan sa tuyang tulang, asin dugo. Ang kangkong daa, mga tugang pwedeng lutoon bilang adobo, ginisa o pinakbet. Talaga. Ang nalinggoy sa pinakbet, mga pitsay, di ba? Pero pwede ba? Ginisa pwede. Adobong kangkong. Gari man ang gani. Pwede man. Ha? Yan tabi ang mga dagdag karaman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Magbabalik kami, magalipas lang kan mga patalastas ang mga bareta, masunod na. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. Tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Ako Bicol! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla,
pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at second floor, room 208, PPLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:05 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pungaldaw ni Huwebes, Hulyo 17. Pagamyenda sa provision may kinaraman sa ekonomiya, edukasyon, siyensya, teknolohiya, arts, culture at sports sinusulong ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Ika-50 anibersaryo kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity Asia Pacific Region pigselebrar kasudma na natindiran kan Apostolic Nuncio kan Pilipinas sa paagi ni Philippine Archbishop Charles Brown. Apostolic Nuncio of the Philippines Archbishop Charles Brown. Sa lado nasyonal, DSWD preparado na sa pagtama kan Bagyong Krising. Nagkapirang senador pabor na puna ng impeachment trial kontra kay VP Sara sarong simana pagkatapos kansona. Sa ibang nasyon, Russia, daipig iit sa pwera ang patanid ni Trump. Sa Business News, maabot sa 1 milyon na Filipino na binipisyuhan kan 20 pesos na per kilo nin bagas sigon sa Department of Agriculture. Mga eksperto kaya iba pang mga bareta may kinaraman sa salud, abangan, totoo lang. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ipinagbubusol po ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. ang resolution of both houses number 1 na nagbubusol sa pag-amyenda sa 1987 Constitution. Sa entrevista kan DCGB News kay Garbin, sa iyang sinabi na siring kan propestong charter change kang 18th as in 19th Congress nakapalaman sa RB 81 ni Garbin ang pag-amyenda sa mga provision kan konstitusyon may kinaraman sa ekonomiya, edukasyon, siyensya, teknolohiya, arts, culture as in sports. Ang RB 81 kasabay sa ipinagbubusol na maamyendahan iyo ang Article 1 o ang National Territory kang konstitusyon tanganing siguruhon na nakakasunod ini sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Gusto man ni Garbin na maisabay sa konstitusyon ang ginanang arbitral ruling kan 2016 may kinaraman sa West Philippine Sea. Flexibility to respond to the needs of time at trabaho kan sarong kongreso pag may pangangaipo sa presenteng malihislar nganing magkaigwaki kasimbagan man sa pangangaipo nga ito. And that one of the hallmarks of an ideal constitution na ang constitution respond needs of time and according to the current financial, economic, kumbaga business climate.
Mga tugang ang Albay Chamber of Commerce and Industry magkakaigwanan din bagong opisina sa laog din sarong Dakulang Mall sa laog kan o kataning kan Peso Office kan Ciudad de Legazpi. Inang kinumpirmar ni Mayor Hisham Ismail sa pagbisita kan mga miyembros kang ACCI sa sayang opisina kasuhapon. Sinabi ni Ismail na ang dati o kaya ang Peso Office na yaon sa SM Mall iyoan mabawasan nin tawo asin ang sarong porsyon kan sinabi ng opisina itatao bilang opisina kan ACCI o Albay Chamber of Commerce and Industry. Ang pangako kan alkalde may kinaraman sa courtesy visit kang Albay Chamber of Commerce and Industry kang Legazpi kasuhapon. Sigun man kay ACCI President John Glenn Lee, katuyuhan kan sa indang pagbisita na mapakusog ang koordinasyon asin kolaborasyon sa gobyerno lokal kan Legazpi City. Sinabi ni Lee na nagalaw mag ACCI na magkakatabang ang sa indang grupo sa mga programa kan syudad sa pagikan local business sector. Bilang saro sa Center of Commerce kan Albay, may dakulang role ang Legazpi City sa pagkrean ng trabaho, pag-inganyan ng investments asin ang pagpaparambong kan ekonomiya. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. DTI Bicols nangapudan sa mga lokal na gobyerno na magkonstruher ni negosyo center sa saindang lugar. Angel Mostaza sa Detalye kan Bareta. Sigin ganyara ni Department of Trade and Industry Bicol, Regional Director Dean Donabol, ang mga lokal na gobyerno na magpakonstruhir ng mga negosyo centers sa indang mga respektibo nga munisipyo at syudad para mas mairani ang mga serbisyo sa mga saradit na nagnenegosyo. Sigun kay Nabol sa presente, nasa 91 ang mga negosyo centers na nakataltag sa man iba-ibang parte kan rehiyon asin naglalaom siya na mas madudugangan pa ini. Ipreliwanag kan opisyal na sa paagitan mga negosyo centers, may naraninda ang sa indang mga serbisyo, aro kan rehistrasyon kan mga negosyo, product development, trade promotion, financial facilitation, asin investment promotion, asin iba pa. Kaya ito siniguro malinabol na handa ang DTI Bicol sa pagkaunin asin tabang sa mga micro, small and medium enterprises asin iba pang nagnegosyo sa Kabicolan. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, Silencio, alagad powerful ang presensya kan mga miyembro kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity o SALT sa Asia Pacific Region. Inang pahayag ni Obispo Bong Bailon kang Legazpi Diocese sa ginibong selebrasyon kan ika-50 anibersaryo kan SALT Asia Pacific Region kasuodma kung saan mayor na bisita si Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown, Lipa Archbishop Gilbert Garcera asin mga obispo kan Bicol Region asin mga kapadean. Pinasalamatan ni Obispo Bailon ang SALT sa paghiras kan talento sa lokal na simbahan asin ang pagsimbag sa pangapudan kan mahal na Diyos. Mientras tanto, piging ganyar kay ang SALT sa pagikan pagiging simple, ipagpadagos ang pag-renew kan commitment bilang Pilgrims of Hope. Nagpuon ang mission kan society sa Kabakan o Kabasan, Cagraray Island, Bakakay, kan taon 1975 bilang kasimbagan sa imbitasyon ni Obispo Chotimo Pasis. Mantang iyo man ini ang pagpuon kan mission kan SALT priest, sisters, brothers asin lay missionaries sa padagos sa pagserbi sa mga island parishes asin mission areas kan Albay. Iba pa niya tong bareta sa lado lokal, kasabay si Al Armario. May advisory na ang DILG Legazpi para sa guidance sa preparasyon kan ELA o Executive Legislative Agenda for 2025 to 2028. May padara ng surat si Legazpi City DILG Officer Susan MC Santiago sa Sanggunian Balunsod para pagadalan ini. An ELA digdi mag-uroron ang alkalde asin mga miyembros kan sanggunian kung ano ang saindang mga priority programs and projects na papakinabangan kan gabos na sektor. Dapat magtugma ang executive asin legislative agenda para may direksyon ang mga programa asin proyekto. Kaya kaipuan ang teamwork. Kung paano gigibuon ini, igwa ng pinadarang advisory ang City DILG.
Alarmario, DCGB. Dagdag mga tugang na bareta sa lado lokal, kasabay man si Karen Ala. Ano man sa mga aldaw na ini, personal na makikipagdialogo ang gobyerno provincial kan Albay kay DILG Secretary John Vic Rimulya may kinaraman sa pagpreparar kan probinsya sa peryodo nin kalamidad. Iyan ang ipinahayag ni Governor Noel Luzal kung saan sigun sa gobernador, mabisita digdi ang sekretaryo posibleng sa agang Biyernes, tanganing hilingon ang sitwasyon kan probinsya, asin paghurunan ang sa disaster management, lalo't nagdadangadang na naman ang peryodo kan tag-uran asin bagyo. Kaya sa ibong kan transition period, magpo-focus man ang gobyerno provincial kan Albay sa disaster preparedness, tanganing paghandaan ang pag-adang-adang naman kan mga bagyo, pag-uran, asin baha, paglaog kan perman sa taon na ini. Karen Ala, DCGB News. Mga buhi asin nagbabalaw-bagaw na mga ayam sa Hosyan Village asin kataraning na lugar. Pinuuna ng darakopon kan mga personahes kan Municipal Agrarian o Municipal Agriculture's Office sa munisipyo kan Daraga sa panginginot ni Melji Matosinyos. Sa nakuang report kan DCGB News, kinumperpar kay ni na sindanag kay gumananggalin operasyon kasuhapon asin nadakop ang masobra sa 10 mga ayam. Kunahain ang mga ini iyo ang dadarahon sa sarong impounding area duman sa Premier Distrito Canalbay asin madesisyon kung anong pwedeng giribuhon digdi sa mga maabot na aldaw. Tinawanin doon kay ni na nangangapudan sinda sa mga tagsarinin ayam na dapat maging responsable, may kinaraman sa siring na bagay asin da dapat na pagtugutan nan sa indang mga ayam nakakawagas sa mga tinampo asin nakakabiktima nin anuman na pagrugaring. An aksyon kan Municipal Agrarian o kaya Agriculture's Office kan Daraga. Resulta kan pangapudan, pagkatapos magkaigwan ng pangapudan, ang mga residente sa naka-estar sa Hosyan Village kan Daraga, naigwaki mga kanding na pinaglalapa kan mga ayam, asin kikaon ini. Magpunpa kan mga nakaaging aldaw kung kaya resulta ini para madanyaran ang sa indang pinag-ataman ng mga hayop. Kasabay man kay ni ang pangapudan na maaksyonan ang siring na bagay katabang ang barangay council kan sinabi ng lugar. Dahilan kay ni nagpasalamat ang mga residente sa aksyon kan lokal na gobyerno sa pagi kan Municipal Agriculture's Office asin kan barangay tangani na magkadarakop ang mga balabagaw na ayam na nagbibiktima kan sa indang mga ataman na kanding. Dagdag na report hali dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Nahahadit ang mga residentes kan barangay Mayaw Uwas araw kaining panahon na igwang maraot nakamugtakan asin na padagusan na paguran dahilan sa suhalabaw na diki na nagpuprotehir sa barangay pagkatapos kan bagyong Christine kanakaaging taon ruminoros na guminaba na asin baratak na hanggang sa ngunyan dahil pa lamang na iirahay dahilan sa dakulang pundo ang kaipuhan digdi. Ang kahaditan kan mga residentes nang ibabaw pag-arog kay ni ang sitwasyon sa pagsabing pag nagbaha tiba diretso ng marunot ang dike, delikado ang tubig sa Kabilugan River dumalaga na sa mga harababang barangay, dakulang perwisyo ang posibleng mangyayari. Tango niya nakaatang sa mga opisyalis asin intervention ka national government ang kaipuan digdi sa pagsabing dakulaon na proyekto asin natural dakulaon manapundo ang kaipuhan sa nasabing naraot na proyekto. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pang mga bareta ngunyan sa lado lokal, dumang kita kay Joshua Bino, Emergency Operation Center Candaraga, naka-blue alert status dahil sa bagyong Krising. Uya po ang report. Dahil sa mga pag-uran na pwedeng magdara ni na landslide at na pagbabaha dahil digdi kaya bagyong Krising magtuon pa kasuod na pagpalawas na ng advisory ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o kaya MDRRMC sa munisipyo ka na Daraga Albay.
tusog sa advisory ini, partikular na advisory number 17/2025. Pinatutugo ang pinatutugo ang gabos sa mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay sa i-aktibar ang saindang Barangay Disaster Risk Reduction and Management o kaya DRRM Committee at aktibong i-monitor ang kondisyon sa saindang kanya-kanyang mga nasasakupan, lalong-lalo na itong mga nasa harababa na lugar. Siriman itong mga lugar, barangay na harami sa River Channel, Siriman harami sa Miisi Gali, partikular na ining mga barangay sa Miisi, Patnog, Budyaw at yung barangay Pangarero, Siriman, Tipag, Rikmat, ang mga nasa landslide prone area, lalong-lalo na ining barangay Simantong. Mientras tanto, ang Daraga Emergency Operation Center pinag-aktibar na ini magpunta sa Tuspa at pinipinerarom na sa Blue Alert Status ang nasabi ng Emergency Operation Center. Tangali ng maging gabos sa lado kan disaster operation ngonya na sige na ang pagoran dahil kay bagyong Krising. Dagdag na balita, Josh Pabino, SCTV. Bilang kan mga illegal o may illegal na koneksyon na dakop kang Aleco, padagos pong nagdadakol. Detalye kang bareta kay Jomar Bien. 13 na naman na konsumidores kan Albay Electric Cooperative ang nadakop kan Aleco dahilan sa mga illegal na koneksyon. Sa pinakaultimong operasyon kan ma-apprehension team kan Aleco na ginibo sa Banwaan Kantiwi, nadakop nida ang 13 mga konsumidores na may mga violasyon arog kan jumper asin iba pang mga illegal na pagkonektar kan kuryente. Apuer kan tracing ini nakakuaman sinda nin 8 man mga konsumidores na depektibo ang mga metro alagad padagos na nagagamit kang kuryente kung kaya pinalitan ninda ang mga ini. Enot nang nagkaigwa naman in operasyon sa Banwaan kan Bakakay ang Aleco asin nagkapiraman ang saindang nagkadarakop na may illegal na koneksyon sa barangay 14 asin barangay 10 kang laon ng Bitara Banwaan sa siyudad kan Tabaco kan mga nakalisnal daw nagkaigwanin bali duwang operasyon ang Aleco sa nagkapirang mga barangay kung saan nakadakop masinda nin sobra sa 20 mga may illegal na koneksyon. Ang gabos na nagkadarakop na ini iyong pigplantaran nin kasong pagbayular sa Republic Act 7032 o an Anti-Pilferage Act kan Aleco. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:23 nin pagkaaga. Bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, 6:27 po in morning. Itinaas na po asin ipinirarom graray kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa Blue Alert status. Ang sa Indag Operation Center, matapos maglaog ang bagong bagyo sa laog kan Philippine Area of Responsibility o PAR, naging epektibo ang pagitaas kan level nin alerto pasado alas 11 din aga kasuhapon dahil sa bagyong Krising. Paliwanag kang NDRMC kamautan kay ni na mas gibuhon na maigpit ang monitoring asin mas mapakaskas ang pagkalap nin mga informasyon para masiguro na maging ligtas ang publiko. Ipapautob kang NDRMC ang mas pinakusog na koordinasyon kan ahensya sa mga opisina para mas masiguro ang kaligtasan kan namanuwa ang Pilipino, partikular na sa mga nasa perming pigbabaha o flood-prone area o lugar. Mantang inabisuhan man ang publiko na mantinidong i-alerto asin handa mantang nagdadangog sa mga abiso hali sa tamang autoridad. Preparado na po ang DSWD o Department of Social Welfare and Development sa pigalaoman na paggrabado kan bagyong Krising. Sigon kay Assistant Secretary ay Irene Dumlao, may preposisyon ng sobra sa 3 milyon na kahon na family food pack sa 935,000 na warehouses sa bilog na nasyon. Initanganing masigurong makaskas ang tabang sa mga lugar na maapektaran kan bagyo. Nagkoordinar man ang DSWD sa lokal na gobyerno kan Palawan, Camigen, Southern Leyte, Surigao del Norte, asin Dinagat Islands na posibleng tamaan kan makusog na pag-uuran. Apera sa food packs, may nakasaray man na 773 milyon na kantidad ni non-food items arog kan hygiene kits, sleeping kits asin para mientras nagamit sa evacuation centers. Ang kahandaan kan DSWD parte kan programang Buong Bansa Handa napigusuportahan ang makaskas asin sufisyente na relief operations kada panahon nin kalamidad.
Pipasumiter po ng courtesy resignation ni Presidential Communication Office o PCO Secretary Dave Gomez ang report kan political appointees kan ahensya. Sigon kay Gomez, parte ni kan standard transition process kan pagsalida nin liderato. Enot kay ni sinabi ni Gomez na mapaotobisya nin performance audit dahil gusto niyang maging patas sa mga opisyal asin empleyado kan PCO. Nagpuo na siyang makipag-meeting dahil gusto niyang magkaigwa nin one-on-one na paghuroron lalo na ang mga opisyal kan ahensya. Hisiripon man kan secretary ang pigasabing midnight appointees dating PCO Secretary J. Ruiz bago ini naghali sa pwesto. Pabor mga tugang ang nagkapira pong mga senador na sa Agosto 4 na o sa sarong simana pagkatapos kan State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na po na ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay Senador Joel Villanueva, nagkaigwanan nin informal talks o paghuroron ang nagkapirang senador kay bahan na si Senate President Chis Escudero kuno rin pwedeng mag-convene ang Senado bilang sarong impeachment court. Siniguro niyang hahaputon ni Escudero ang mga senador may kinaraman digdi para kay Villanueva konforme siya na punan ang pagdangog sarong simana matapos ang SONA kan presidente. Paliwanag kan senador na kay puan ihanda ngunaan sa indang mga sadiri para sa pagpili nin leader kan 20th Congress. Committee chairmanship siring man maan gigibuhon na kan sa indang counterpart sa Kamara. Alagad piglinaw ni Villanueva na wala pang pinal na desisyon manungod sa purpesto pero apat sagkon anom na senador na nagpahayag kan sa indang pag-uyon sa Agosto 4 na mag-convene. Enot kaya nagluwasin proposed calendar si Escudero para sa nagrunning impeachment proceedings kontra kay VP Sara. Base sa nasabing kalendaryo, nakatalaan ang panunumpa kan bagong ilihidong senador o senator judges sa Hulyo 29 mantang mapuon man ang pagdangog kinaagahan o sa Hulyo 30. Sigon kay Escudero, target kan Senado na masunod ang schedule asin dahil may supisyenteng oras ang ambos lados ang prosekusyon asin depensa para maghanda dahil pagpalapason ng anuman na pagbalo na atrasuhon ang proseso. Iba pa niya to, matugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Dahil dakula po asin hararom na ang social cost o maraot na epekto sa banwaan asin sa publika kung online gambling o pagsugal gamit ang internet o data connections. Ipinagproponer kasuhapon ni Senador Bongo ang Senate Bill number 686 o ang Anti-Online Gambling Bill na may katuyuhan na ipapundo ang padagos na pagpapasunod o total ban sa online gambling sa Pilipinas. Sigon sa senador, ang mga nagitios na Pilipino ang nakakamati nin epekto kang online gambling dahil sa pag-iisip na sarong solusyon sa pagtios ang pagsusugal. Kung maging lay ang pinagbabawal na operasyon o kung maging lay ini ipagbabawal ang operasyon, distribusyon o advertisement o promotion kan online gambling sa nasyon, may multa asin padusa na ang makakampang kan sinabi ng kaso. Sa giraray na nangapudan sa publiko sigo na imbes na magsugal, itaon na silang atensyon sa mga produktibong aktibidad siring sa sports. Matatandaan na co-author man si Senador Bongo kan anti-Pogo Bill na ipinasa kang Kongreso. Mientras tanto, nakafile naman ang 41 priority bills ang senador na may katuyuhan na gibuhon na accessible sa Filipino ang serbisyo kan gobyerno, partikular na ang medical services o benefits. Yan po ang mga bareta, mga tugang sa lado, iba pang mga bareta niya tungunyan sa lado nasyonal. Hinagad po kan Department of Budget and Management o DBM sa mga state agencies as in department na ay maghagad din dagdag na pundo as in mantiniron ang pinagkasundoan na pundo sa oras na magpuon ang budget hearing sa Kongreso
para sa 2026 na National Expenditure Program o NEP. Ini matapos aprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos ang totalmenteng 6.793 trillion pesos na propestong pondo para sa masunod na taon. Ginibo kan DBM ang pangapunan sa kamautan na mapugulan na mautro na mangyari ang controversial na insertions kan mga legislador sa national budget ngunya na taon. Naging dalan ini para questionon sa Korte Suprema bilang ang konstitusyonal ang pigasabing blank items sa bicameral report kan taon 2025 national budget. Nagalao man Secretary Pangandama na dai mahagad pang mga ahensya nin kadagdagan na pundo sa kakusugan kan deliberasyon kan pangnasyon na pundo. Pero kung in kaso man maghagad ini nindugang na pundo dahil kay puhan, posibleng ibawas ini sa mga departamento a pesar kay ini pigirespeto maninda ang poder kan legislatura in kaso may nasirip sindang mga prioridad na dai na isabay sa propestong pondo sa taon 2026. Nakatalaan man ay sumiter sa taon 2026 ang taon 2026 na proposed budget kang Kongreso 2 semana matapos ang taon na nasona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28. Approve mga tugang kan Department of Health ang pag-regulates o pag-ban sa online gambling sa Pilipinas sigon kay DOH Secretary Ted Herbosa para sa inda sa luning mental health problem. Sigon sa opisyal na ang adiksyon sa sugal sarong mental problem. Sinabi niyang dakol na pamilya ang lulong o adik sa online gambling dahil very accessible ini. Tinawanin doon Herbosa na pabor siya sa riman na lakdang arog kan totalmenteng pagbabawal o i-regulate ini. Iba pang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES
Tanduanes ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. GB News Express. GB News Express. Mga tugang pigkonsiderar po kan Russia na seryoso ang naging pahayag ni US President Donald Trump sa napapatawan sinanin halangkaw na tarifa as in sanctions sigon kay Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na daininda pigsasadit o pigmamasadit asin iat sa pwera ang pahayag ni Trump asin imbes kay ni kay panindanin panahon para umaksyon. Pigadalan ngunya ni Russian President Vladimir Putin bago ini magtaunin anuman na komento may kinaaraman sa isyo. Inot nang sinabi ni Trump na igwang 50 diyas ang Russia para magsimbag sa biguran ang Brazil, China, sin India dahil padagos na pagbakal nindanin petrolyo sa Russia. Pareta po sa negosyo. Puminakol mga tugang nin maabot sa 1 milyon na Filipino ang nabenepisyaran kan 20 pesos kada kilo nin bagas kada administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sigon sa Department of Agriculture. Nasa kabilugan na 2,105 metriko tonelada nin baratong bagas anay pabakal sa sobra sa 20,000 na household base sa datos kan Hulyo 14. Sa ngunyan available ang 20 pesos kada kilong bagas sa 162 gikan sa 699 na operational kadiwa ng Pangulo o KNP centers as in stores sa bilog na nasyon. Mas dakulman ang lokal na gobyerno na nakatalaan na magpautob nin programa. Sigon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, target na mabinipisyuhan ang nasabing programa o kanasabing programa ang 15 milyon na beneficiaryo. Ang ipinagpapabakal na baratong bagas na sa irarom kan 20 bagas meron na program kan gobyerno para sa senior citizens, persons with disabilities, solo parents, PWDs, asin beneficiaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Asin walang gutom program, kaibahan na ang minimum wage earners, saroan 20 pesos per kilo rice sa mga lakdang kan gobyerno para mapakulpa ang retail price kan bagas tanganing masiguro ang interes kan publiko. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpaluwas ng komprehensibong kasimbagan ng mga eksperto kung paano magagamit ang siyensya para sa food safety. Sendang sinabi na ang siyensya nakakatabang para maintindihan ang foodborne risk, pero ang satuyang kolektibong aksyon base sa siyentipikong giya na nagiging dalan para sa ligtas na pagkaon o food safety.
Kakakot kini ang World Health Organization o WHO as in Food and Agriculture Organization of the United Nations nagkoordinar sa Department of Agriculture Philippines as in sa Food and Drug Administration Philippines para sa implementasyon kan makusog na monitoring system, mag-adapta ng climate resilient as in mas ligtas na farming practices, magtaon ng consumer education as in magpromotir ng global knowledge sharing para makagibo ng resilient food systems. Paging ganyarman kan mga health experts ang publiko na magkomitir ng safety food practices as in kumibo ng informed choices, bawasan ang helang, bawasan ang gastos as in makapagligtas ng buhay. Health News from Newspace, Mardila, Daing Iba. Thank you, Paring Mars. Sa mga baretang yan, hali po sa Newsbase kan DCGB. Aramon na po ang latest na forecast. May kinaraman sa maraot na panahon o barong-barong na si Krising. Hali sa Pag-asa, kasabay si Melvin Almuela. Diyos marhay na pagkagapos. Kininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Krising ay na-maintainido niya ang sa iyang kusog habang pasiring po ini sa may parte kang silangang kang karagatan ng Bicol region as in kasabagong alas 4 kang madaling araw. Ang sentro kang tropical depression na si Krising ay pigakalkulong na sa distansyang 535 kilometers silangang kang Huban, Sorsogon. Ano sa coordinates na 13.1 degrees north and 28.9 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 55 km per hour. As in, pagbugso kang paros na abot sa 70 km per hour. Ito po ay naghihirap pa rin sa Sulnupan Norte, Sulnupan sa rekas na 15 km per hour. Sa ngunyan po, di man kitang anuman na tropical cyclone wind signal na nakabandera sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang ang tropical cyclone wind signal ay nakabandera lamang po sa may bahagi ng Cagayan and Aurora region. Then, ito pong si tropical depression na si Krising po ay naasahan po na pwede po maging tropical storm category ngunyan na pagkaldaw. Asin ito po ay pigala o man na pwede pa po itong magkusog habang binabaybay niya ang sirangang parte kang kadagatang kang Bicol region na pwede po siya maging severe tropical storm sa aga po hanggang sa aga ng pagkabanggi. Mantang ito pong si tropical depression na si Krising ay pwede po itong magtama sa kadagaang kang mainland Cagayan bukas po ng pagkabanggi siring na sa pagkaaga ng Sabado ng madaling araw. Ito po ay naasahan din na pwede luwas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado ng pagkabanggi hanggang Domingo ng pagkaaga. Mantang southwest monsoon o paros ng habagat naman po ang nakaka-apekto dito po sa may parte kang Mindanao. Sa sunod pang parte kang Luzon asin Kabisayaan. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng panganoro na kalingtan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdagoldol. Nulat ka ang tropical depression na si Krising. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayan sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 25 sagkot 30 grado centigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasi bagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulno patyan na alas 6:15 ng pagkahapon. Minister Melvin Almuela reported live halidigdi sa DOS. Yung Pag-asa, Ligas. Salamat Pag-asa sa latest forecast. May kinaraman kay Krising. Mga tugang, iyang pang detalles kan mga bareta sa GB News Express. Ngunyan pong aldaw ni Nueves, petsa 17 ngunyan kang Hulyo. Sa nga pangaran ka nagsurat kan bareta, News Director Mardy La Cruz, katuwang si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog, iyan, mga tugang ngunyan pong aldaw. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world.
Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Ako na Ronald, ako na di. At siya alam man ngaya ako, ikangaya yan. Moran-oran na pagkaaga, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puhan po natawan ng proteksyong Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule may antioxidant na nakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang paghubag kanatay. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Selimarin Capsule oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na! Para sa mga baskog na atay, ang Liver Aid Selimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sige, oras natin, 5:53 na po ninaga sa saindong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Day patabig suspension of classes. May nagaharapot na kaya sa tuya kasubago pang alas 5 kung may suspension of classes. Inapudang ko tabi si Manong Rick na Mendoza, an acting APSEMO Chief
mga tugang sa Albay, no? Inapudan ko tabi siya, mga tugang, pasiring siya ngunyan sa Pag-asa, may hilingon da tabi na sarong parametro para makapagdeklarar nin suspension of classes ngunyan pong aldaw. Ha? Dahil po typhoon signal, sana manapate kan Bicol Region, mga tugang, sabi kang Pag-asa, paharayo sa tuya ang bagyo. Kaya lang, ang epekto sa tuya, ang daranya na po na pag-uuran, ang piga-apod na rain band ka ni Krising, yun po magkaka-apekto mga tugang sa Bicol Region. Dahil patabi ki suspension of classes ngunyan. Ha? Pero sabi ni Manong Rica Subago, nakahanda sinda mga tugang nin may draft na sinda na pigigibo. In kaso, kung mahiling niya tabi nindan ang parametro na dapat na mag-suspend nin klase. So anong posibilidad? Tabi, 6:55 na. Anong sinabi ko sa bagong na oras? Anong sinabi ko? 7, 5. Talaga pala. Talaga. Nag-iba na talaga ang... sabi ni Pading Chris, Dr. Chris Gianan, 6:54 ngaya pali. Ayun mananggal pala na, no? Iba man talaga ang... Mas maray talaga na may iba man talaga pag may nagdadangog sa imo, to nagko-correctionan ka tulos. Adi, naling ko si Jasmine ngunyan, neba naman sa isip ko, iba so attire ni Jasmine ngunyan agay. Ako naman niya sos nasarautan. Ulitin ko po, dahil key suspension of classes. Pero sabi ni Manong Rica Subago, kang nag-urong kaming off the air, ansaro sa pinakaharaning posibilidad, baka mag-half day kita ngunyan. Baka. Mag-half day. Kaya utong nyan, pasiring sila sa Pag-asa para hilingon mga tugang ang reason kaya for suspension of class, to suspend mga tugang classes, iyo po ang rainfall warning. Yan. Subagsak mga tugang pangkanuran, Salbatana. Bata malarga ko dyan na hapon pasiring sa Manila. May flight ako dyan na alas 2:20. Tabi. May atenderan akong konferensya duman sa Kuan. May atenderan akong konferensya sa UST, Manila. May conference kami duman. Biyernes, Sabado. Tabi, hanggang Domingo. May tulong aldaw na conference akong atenderan. Yung kita sa Manila, tabi, sa aga. No? Kaya si Pading Margonan sa indong madadangog digdi sa indong programa na Morning Hirit, tabi. Si Ihado nga ning tamdong hit, nasa school na ngaya ako ninong, ay pangyari Ihado. Sige Ihado. Tabi Ihado. Sige lang, ingat dyan ta. Alat-alaton tan lang, mga tugang ang suspension tabi of classes kunigwa. Kaya sabi ni Manong Rick, ang pinakaharani ngayang posibilidad, baka mag-half day kita ngunyan. Di pa man nag-uuran. Nagduro-da lumpaman sana. Di ba? Kimakusog. Di pa nag-uuran kimakusog. Pero nag-uuran na baga. At dakol ang, may dira siyang uran, mga tugang habang papaharani, mga tugang papaharayo sa tuya, si Krising. Nagbata nagluya ang dalagan ka ini. Magluya ang dalagan tabi kay ni Krising. O nga tabi, alat-alato na lang ang latest na advisory. Tabi kung mag-half lingon yan, man tapiga-adalan tabi ang may mga parametro da tabi na pigahiling. Sabi ni Manong Rick Mendoza, sige, dahil daw pa di makalayog ang plane, dumug ang pakpak. Latuson ta ka dyan pa din, Chris na. Dr. Chris Gianan, good morning nga pala kay Madam Sonia Labanda. Ang teacher ko sa grade 1 dyan sa barangay San Roque. Yan, Ma'am Sonia, good morning, tabi. Di ka maguri, taataman ka ni Dr. Chris Gianan. Joshua, anong latest dyan, oy? Baretang kulalapnit. Ukudadaw nindo. Anong latest ngunyan? Ukudadaw nindo. Oha. Good morning. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Disay daw ini. Na? Prominenteng persona. Na nagpaparadukot-dukot man sa mga politiko.
nagturo-testing man dito Na? na magharong-harong ng chicks. Natabaya yan, tarog ka ng mentalidad kan ibang lalaki, adi. Siyempre, dapat komportable ang baby girl. Dede, yung sabihin ko, natarog ka ng mentalidad na mayagom ka na, mahanap ka pang iba. Di ba? Salbata na kang ulok mo, gari ang ulok mo, gari naka-insulto Ulok ni Arab. Gari malain ang ulok mo. Aro ko nindang style mini pa ding Chris Gianan, Dr. Correct. Chris. So, Day Malaysia. So, anong day Malaysiang salbatana ka? Rapong kasunta kang latusunta ka dyan na. So, ang lealtad sa pamilya asin sa agom, pirming yaon. Correct. Masinunod-sunod sa agom. Tama. Di ba? Pagyaon. Kaya daing Abunarap. Malaysia. O anong gibo-gibo kan salbatanang ini? O yaman da, kaya dito magpahiling kiurag. Aha. Ang problema. Sa hiling mo, pag igwa ka kaan, ako kung ka na sa pig-applyan mo. Indala. Sa LGU? Indala. Talaga? Pagtulog niya. Ano? Sa pagtulog niya. Iyo nga ni. Ngunyan. Mayaman paano magpahiling kiurag. Ang problema, kaya man palang kayang sustingiran ang mga pangangaipo. Iyo nga ni. Ang istorya, kan kulalap ni, iniga palang tipis. There is a house in New Orleans. They call it boarding house. Ano bigyan na? Boarding house o apartment? Ha? Medyo mahal-mahal man. Apartment? Ang istorya, Oo. Nagawara ang signal mo. Hello? Yan. Go. Ang istorya kan kulalap ni, iniga palang si Busing, medyo may hambog man. Taho na manda ngaya, konsisay ng big time. Nakako aki chicks, ining si Busing. Nyata naguruhambog man. Ikinoa ini BP Henry, min apartment. Asin dumana sa naman ni boss, taga-bisita si chick. Sa puon, parayon. Kan maghaloy, ubas na ang bubong. Nag-uutang na. Dahil na mabayadan sa monthly. Tul-tul baga na. Matrabaho ka dyan sa gobyerno. Dahil man kaya kang budget ni Busing. Ang ginibo. So chicks, BP. Pinauli man giraray sa saindang harong. Yan ang sabi. Pinauli. So dahil naman kaya kang bulsa. Sala kayang style niya magkuha. Salaon. Tata. Di ka magkoki gastusan. Correct. Ang kuon mo, so makatabang lamang sa paggasto. Madaling sabi, dapat ang kuha mo, retirado na. Bako, grabe na ba? Sa madaling sabi, kuon mo, may trabaho. May trabaho, bako retired, latosunta ka dyan na. May pensyon. Kumaga ki may pensyon, dahil kang problema. Awinda. Sabi ni Rondon, bata ngaya, may maraot na panahon, nag-alimagyo na ngayon, nagkanta pa ngaya. Madagdag. Pamparyo, kibagyo, initabi, Rondon. Bugaw. Ngunyan. Hello? Pangyari ngayang fight si boss. Pasupog man ngaya sa sarili. Tawasa ngaya. Mambabaye. Dapat depende sa kapasidad pinansyal. Sa depende man, kung sa poon marayon, sa hudyan, mapasok Yung sabi ni ihadong tamadong hit, de lamang yung makaarog sa imo ninong, yung nga nabigay sabi ta. Ano yung Malaysia? Ano na yung Malaysia? Ano na yung Malaysia? Ang lealtad mo, ang loyalty mo, sago mo. Correct, sa pamilya. Dahil ka kaan mararaot. Ano man ang giboon mo.
Ako yung pigarog ko talaga. Yung ani, linga si Oning si Tam, taihado ko yung sa kasal. Bako na yung problema si Madam Heidi. So, yung misis niya. Correct. Diba? Sa mga desa ng... Ang idol pang sarokan, si Pading Kuhan, si Pading so saro niya pang ninong, teachers, dating retired teacher St. Agnes, si Pading Jess Naliagas. Pading Jess Liagas, marayon man ito na maging idolo. Oo. Kulang pa siguro kaya. Iyon na yan. Joshua, goodbye. Ay, nako. Hintay. Ito ba aking buhay? Magbalik ka. Ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit ng aking pakla? Barretang Dadaw nindo. Nindo. Dadaw nindo. Ay, nako. Dadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Relax lang, tabi. Mauran-uran lang. Parayo tayo sa tuya, mga tugang si Krising. De tabi, pedagdagan ki pangadji. Ronald, kuan mo tabi. So, sa tuyang Orasyo Imperata. Importante yan, tabi. Na madangog oras-oras ang sa tuyang Orasyo Imperata, tabi ngunyan tangani na matawan kita ki proteksyon. Hello, Migo. Hello, BP. Oh. Magdara ka kay Bangka pa Manila. Ki? Bangka. Bangka? Oo, tayo stick ka baga. Natusuntagan sa batana kayo man ang gano'n. Business BP, Sabado, so tracking bagao, moranon sa Manila. Paharayo man baga, pasirin Kaya doon nga, sa Extreme pero Northern pabagat, Luzon. nasa Manila. Ang problema kaya na pagpauli na. Alam ka problema, magdara ka mo ni Sisay Kebanan mo, si Boss Glenn. Ako man sana. Ay, patay ka. Oo. Ara mo man sa lang US area, BP. Si Paddle Boats kaya rin ba ko? Paddle Boats na Bombase? Oo, isipon mo, BP, kahapon, sa Cebu, baka Pigpatakot muna naman awaring ako. Pigpan-reviews muna naman. Prevention is better than cure. Okay. Di ang advice mo, magdara akong bangka. Yes. Sige, putong ko sa aeroplano kung kaya pa. Pwede, ano so kaya? Ibite. Okay. Magdara, isabit lamang naman sa kuan. Kaya pa magdilaw sa baggage compartment. So, kuan Kaya sana. Kaya sa irarong. Pighayop sana. Oo, kaya. Sarawan sa na bagaya. Bye-bye. Sarawayon ka na. Bueno. Noel na nagunong bigsoy. So, yung may padala kitang bangka. Nadamay nga pa din sa sibilyan. O basta ha, no suspension of classes pa. Baka ngunyo. Tod 7:30. Magantabay ka mo. Tabaka may update tabi si Manong Rick Mendoza regarding suspension of classes. Salamat kan sa inong pagantabay. Mga tugang Bareta alas 7 masunod na. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Kasabay si Nicole Ann Gloriani. Asin po ang sexing Jasmine Baloloy. Salamat kan sa inong pagantabay. Goodbye. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita